Bu bara bekle bilir ki git. Beni şey yapız tapa. Elbette bol bende. Bol adı ver de. Экспедицияға барамын. Отто мен. Дубада. Әмелді қыным ең көмен кебе ектірілді. Үйрі үйтті баға етті. Аны ғысқа ласқа, ұлық қаларын кебе ет. Әсі қаста кім үлі білдірі? О, Господи, грехті қой. Ну, с кем не бывает. От уақытына не болар ей? Физически он абсолютно здоров, так что тут медицина бессильна. Құтым қайттырыл. Я люблю Тараста.